Grazie. Ora chiamiamo qui vicino a noi i rappresentanti dell'associazione Alas in Bolu, Dolores e Mario in particolare, perché ora veniamo qui a casa nostra e parleremo di Antonio Andrea Cucca, che era un poeta di Ossi, analfabeta, ma che negli anni ha scritto delle cose meravigliose che sono rimaste nella storia e agli atti. Antonio Andrea Cucca è nato nel 1870 e vissuto sempre a Ossi. È riconosciuto come tra i migliori poeti improvvisatori di tutta la Sardegna. Nella sua attività ha vinto numerose gare di poesia estemporanea, di genere poetico molto diffuso nell'isola e tutta in logudorese. Il modo è cantare a bolu, voi lo sapete meglio di me. Una cosa che mi ha colpito molto mentre facevo una piccola ricerca per sapere un po' di più di questo poeta è che nonostante fosse analfabeta, per mettere per iscritto le sue poesie, prima le componeva mentalmente, le imparava bene a memoria e poi doveva cercare sempre qualcuno che gliele potesse mettere per iscritto. Di lui è stato scritto tanto, qualcuno, leggo un piccolo commento di un giornalista di Ossi, William Simola, che disse di lui: ha lasciato per le sue qualità straordinarie a Ossi e tutta la Sardegna un segno indelebile. Io ho letto qualcosina e mi è piaciuta tantissimo. Do la parola a Dolores, benvenuta e benvenuti. Benvenuti tutti. Grazie, grazie per averci, grazie per averci coinvolto e invitato in questa bella serata. Allora, io leggerò una poesia d'amore, le parole che ogni donna vorrebbe sentirsi dire dal proprio uomo. A sa bella chi amo. Si mi ponzo a reposare, prima chi isultu lee, appena chi penso in te, su reposu mi turmentat. Ca sos ojos mi si presentat su visu tou amorosu, e cando isetto reposu, ojos no poto serrare. Si pro cumbinassione sutzedit de mi drommire, tue solis apparire subitu in sa visione, che chi esseres in persone e cun megus discurrende. E totu custu cumprende chi nd'enit dae t'amare, si so in missa cantada o atera funtzione, Tzegu de sa passione, santos pro me no bi nd'at, est a tie ogni mirada, senza pensare a niente, pro te columba innotzente, non bido mancu s'altare. E si so in calchi cumbidu, ue b'at divertimentu, pro me no b'at alimentu, ne pro màndigu ne bidu. Si no, a coro afligidu e pensende a tie ebbia, totu sun in allegria e deo a suispirare. Duncas, si deo amo a tie, cun unu amore sintzeru, de matessi amore veru, tue puru istima a mie, pro chi benzat unu die de lenire su dolore e cun dignu veru amore s'unan sos coros a pare. Si tue no ti nd'apenas de custu coro afrizadu, prestu l'as a bider geladu su sambene intro sas venas e in sas dies amenas cun unu tempus passaia in tristura e angustia as a bider cambiare. Duncas pensa cantu pato pro amare a tie solu, aflitu e senza consolu, sas mezus oras m'agato. Narami comente fato si si vivo dae te lontanu, faghedi de coro umanu e no mi lessas passionare. Si ti narat calchiunu chi no so dignu de amore, cussu est unu traitore chi faghet de s'importunu. Ma già connoschet dognunu cal'est sa mia onestade, chi in me no b'at falsidade ne coro fintu in amare. Finis, culumba istimada, amami comente t'amo, ch'atera cosa non bramo, ne mezus sienda b'at, d'esser contracambiada, s'amore in duos amantes chi fedeles e costantes tentan sa die passare. Bellissima. E custa dedica a Gavinu Contene. Canta pulidu e seriu Gavinu, pensa ch'as abbojadu Antoni Andria, ca si che torro un'atera una 'ia, innanti chi t'ingullat su terrinu at a currer su sambene a trainu, a sa dispirada in dogni via. S'Antonandria che torrat pro te, torra soldadu rasu, soldadadu rasu, sempre re. Grazie Dolore, e buonasera a tutti, io puru ringrazio sa cooperativa che nos at cumbidadu, noi comente associazione culturale nos l'aimus leada unu pagu a affezionamentu a bennere a inoghe, ogni Nadale, prima 'e Nadale, benimus e li faghimus li dedicaimus una serada a sos ospites de custa de custa cooperativa e s'ultima l'amus fata su in su duamiza e deghennoe E dae tando non semus pius bidos e como isperimus de de andare a de in antis e de los torrare a fagher sas seradas come primu. E nois devimus essere in battor, chi deviat essere Dominicu Muresu chi deviat leggere sa poesia de su babbu, ca fit dedicada puru a tiu Pedru, e invece deris s'est sentidu male e quindi est su lettu influenzadu e non ch'est potidu 'ennere. E at a essere po un'atera 'orta. E cheria narrer chi sa poesia, sa prima poesia chi at lìgidu Dolores est una raridade de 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 su poete ossesu Antonio Andria Cucca, ca poite non s'agatat non s'agatat gai fatzilmente, custa poesia est intro una de biblioteca digitale chi si jamat Ichinussa e de la gestit unu rabitzosu si narat e deo so rennessida a nde la tirare ca poite de puru b'apo poesias intro igue. S'atera invece est a partire da sa gara poetica chi faghiat in Portu Turre, mitica, cun Morette e cun cun Gavino Contene de Bonorva. E invece deo devo devia leggere cumpare Antonio Ruiu poesias mias nostras però apo agatadu in unu cartolaru de babbu una dedica chi aiat fatu a a su poete propriu Cucca e e fatende una un petzu 'e indagine gai apo bogadu apo cumpresu chi in su millenoighentootantachimbe in Ossi ant fatu una memoria a Cucca Non so si a su sindigu li resultat una cosa 'e su genere. Praticamente b'at istada una raccolta di poesie e nel millenoighentoottantacinque las an, non isco inue l'an pubblicada, si b'at unu liberu, comunque deo l'apo agatada e non bos naro sa difficultade chi apo apidu a la trascriere poi, ca poite babbu no ischiat iscriere e quindi apo apidu meda difficultade e ando a bos la leggere. A bider. Ecco, custa est sa, e si intitolat propriu Onore a Cucca. Eh, si la mantenet, eh. Spero che non tremi anche la mia mano. No, ti sei molto impegnata, tando. Onore a Cucca. Ossi, nde so cuntentu veramente chi unu fizu tou de passadu non ti l'as mai immentigadu. Dae su tando lu tenes in mente. Est bellu, da poi de tantos annos los ammentare sos suos valores, a su mancu intenden sos minores chi isse fut unu de sos poetes mannos. Cussu improvisadore Antonio Andria, issu tando fut malu a mastigare e in custu lu poden afirmare totu sos antzianos de 'idda mia. E sa Sardigna, cant'est manna tota, in totu sos paeses chi l'an bidu, l'an continuamente aplaudidu cando subra sos palcos fut in lotta. Devimus esser unidos sardos, esser unu po s'atere cortesu, poite omine de cussu pesu guasi sempre s'iden a intaldos. Custa natura in su sou misteru sighit in s'umbra sua a caminare. A nd'idere duos bonos fat'a pare bos naro ch'est difitzile de abberu. Rispetto ancora in custa raridade de nobilesa de mentes pregiadas, non dian cherrer mai ismentigadas dae tota s'intrea umanidade. Custu poeta de grande eloquentzia in sa semplicidade si batiat, de fronte a dogni populu in presentzia de totu iscultare si faghiat. Sighide su nomene suo a caminare ca fut eroe de sa poesia e su nomene de Antoni Andria non lu potan mai ismentigare. Cando subra sos balcos s'imponiat non timiat peruna prepotentzia e oe sa sua discendentzia onoren s'importantzia chi aiat. Cherzo pregare a tota custa zente a tramandare venentes persones e po paritzas generatziones su nomene sou lu tenzan presente. Grazie, custu fut sa sa dedica chi at fatu. Si, se chiamiamo Antonio dopo? Ah, va bene. Allora grazie, a dopo.